Гімназія нумар 1 ужо нямала разоў была ў літаральным сэнсе першай не толькі ў Брэсце, але і ў вобласці. Сёлета з 36 дыпломаў на трэцім этапе алімпіяд 11 першай ступені. Уладзіслаў Алешка трэці раз удзельнічае ў алімпіядзе па інфарматыцы і вось ужо другі раз паедзе на заключны этап. Я хочу стать программистом, и диплом на Республиканской олимпиаде дает право поступать в любой вуз Беларуси без вступительных испытаний. Ілля Кучынскі таксама цікавіцца інфарматыкай і марыць стаць праграмістам, а яшчэ паўдзельнічаць у міжнароднай алімпіядзе. В этом году я впервые буду участвовать в Республиканской олимпиаде. В прошлом году я участвовал в областной, однако не показал должного результата. А в этом году я уже получил первый диплом. Абодвух хлопцаў рыхтавала Ірына Гарбацевіч. На яе 25-гадовым настаўніцкім шляху ёсць лаўрэаты не толькі рэспубліканскіх этапаў алімпіяд, але і міжнародных. І сёлета з пяці лаўрэатаў абласной алімпіяды чацвёра паедуць на заключны этап. За последние годы, начиная с 2014 года, у меня 14 победителей заключительного этапа Олимпиады по информатике. В прошлом году у меня было 4 победителя Республиканской олимпиады по информатике и бронзовая медаль на Международной олимпиаде по информатике у Кирилла Ширмы. Дзесяцікласніка Маргарыта Аслапік на міжнароднай алімпіядзе па рускай мове і літаратуры летась адна з лепшых. У дзяўчыны дыплом трэцяй ступені. У меня, в принципе, были хорошие результаты постоянно. И в прошлом году у меня был первый опыт республиканской олимпиады, где у меня был третий диплом. Сёлета алімпіяды ў вобласці праводзіліся ў пяці гарадах – Брэсце, Пінску, Баранавічах, Кобрыне і Драгічыне. У іх прынялі ўдзел каля 1000 школьнікаў па 17 вучэбных прадметах. Стабильные у нас результаты, как всегда, Барановичи показывают. Они завоевали 100 дипломов на третьем этапе. Дальше идет Московский, Ленинский район, город Пинск и другие учреждения. Мы признательны педагогам, которые раскрывают в ребятах таланты и доводят до такого высокого уровня. Ад Брэшчыны на заключны этап у Мінск паедуць 197 школьнікаў. Самая вялікая каманда па матэматыцы. Ганна Буйкевіч, Тыгран Акапян, тэлерадыёкампанія «Брэст».